Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗрарӑмсен канашӗ ӗҫкӗпе кӗрешме тӗллев лартать. Ӗҫе вӗсем Патӑрьелӗнчен пуҫларӗҫ. Канашсен ҫӑмӑл аллипе республикӑра акатуйсем пуҫланчӗҫ. Ҫамрӑк пушарнӑйсен публикӑри ӑмӑртӑвӗсем хӗрӳ иртрӗҫ. Муркашсем кубок выляса илчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче шкултан вӗренсе тухакансем вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне пачӗҫ. Чӑваш Енрен ҫав тӗрӗслеве 6000 яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Шел те, пӑтӑрмахсемсӗр те пулман. Республикӑн Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле экзамен йӗркеллӗ иртнӗ. Анчах та Шупашкарта тата Тӑвайпа Вӑрмар районӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Ҫак сотовый телефонсемпе усӑ курни тӑватӑ ачана ҫак экзаментен кӑларма тиврӗ. Вӗсен ӗҫӗсене паян эпир йышӑнма пултараймастпӑр, ҫавӑнпа та ҫак ачасем тӑваттӑшӗ ӗнтӗ документсӑр юлма пултараҫҫӗ, юлаҫҫӗ тесе калама та пулать ӗнтӗ паян. Илсе пыма юрамасть телефон, шпаргалкӑсемпе усӑ курмасть, усӑ курма юрамасть, япӑх пулса тухма пулать шӑпа ачасен шӑпи. Ҫавӑнпа та ыйтатӑп, тархаслатӑп, уйрӑмах шкул ертӳҫисем патне ҫак 11 класс ачисемпе тепӗр хут собранисем ирттерсе калаҫса ҫак йӑнӑшсене тӳрлетесчӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енре акатуйсем пуҫланчӗҫ. Чи малтан Канаш районӗнчи хресченсем ҫуракине вӑхӑтлӑ тата лайӑх ирттернӗ ятпа савӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫак илемлӗ хӗвеллӗ кун хӑй ҫулталӑкри чи сӑваплӑ уявне паллӑ тӑвать. Канашсем килен-каян хӑнана яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ. Халӑх ӑстисем, пултарулӑх ҫыннисем ятарлӑ картишсем хатӗрленӗ. Кам пулӑпа, кам апат-ҫимӗҫпе тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Республика Пуҫлӑхне унта хистесех кӗме чӗнчӗҫ. Пир тӗртекенсен ӗҫӗпе Михаил Игнатьев тӗплӗн паллашма кӑмӑл турӗ. Эпир аккунӑпа ӳснӗ. Миҫе? Паянхи кунта тума пултаратӑр? Пултаратпӑр. Манман. Вӑрҫӑ ачисем те. Эпир вӑрҫӑ ачисем пек. Эпир ҫакӑн пек чӗртсе тӑхӑнса пурӑннӑ вӗт. Халӑх ҫак уява ҫулсеренех куҫ пек кӗтет. Унта сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем кӑмӑла каякан вӑйӑсем вылярӗҫ, вӑй виҫрӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен вӑйӗпе хатӗрленӗ концерт ҫӗр ӗҫченӗсене уява курма килнисене тата хӗрӳрех ӗҫлеме хавхалантарчӗ. Хаваспа хутшӑнатпӑр халь пирӗн тата малалла Чӑваш Республикин Акатуйне те каймалла. Унта Чӑваш Республикин кунне кайма хатӗрленетпӗр. Пирӗн Сиккасси ял тӑрӑхӗ питӗ пуян пултаруллӑ ҫынсемпе. Ал-ура ӑстисем, ӳнерҫӗсем. Хамӑрӑн те мухтанса калас килет. Хор участникӗсемпе, юрлассипе, ташлассипе пур енӗпе те питӗ маттур пирӗн Сиккассисем. Аграрисем ял хуҫалӑх техникин куравне йӗркеленӗ. Кӑҫал Киров ячӗллӗ ял хуҫалӑх кооперативӗ мала тухнӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫанталӑкӗ ҫавӑн пек пачӗ, ҫураки ӗҫӗсене маларах туса ирттертӗмӗр. Уя пӗрремӗш тракторсем тухнӑ уже 19 апрельтех. 12 майра эпир тӗш тырӑсене акса пӗтертӗмӗр. Ытти культурӑсене хӑй вӑхӑтӗнчен маларах акса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Ну, пӗтӗмпе илес пулсан ӗнтӗ, кӑҫалхи ҫул пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1800 гектарсенче ытларах вырмалла пулать. Тӗш тырӑсен лаптӑкӗсем пысӑкрах, пӗтӗмпе 15 300. Кӑҫалхи Канаш районӗнчи Акатуй ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ун хыҫҫӑнхисем те ҫавнашкалах иртмелле пек. Регина Кубайкина, Регина Тимофеева, Александр Петров, Республика. Паян уявсенче ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрӗ валли ача-пӑча шампанскине туянать, пылак шыв ҫеҫ. Анчах ҫак утӑмпа аслисем ҫамрӑк ӑрӑва эрех-сӑра авӑрне чышаҫҫӗ. Ҫак чӑнлӑха пурин патне те ҫитерес тӗллевпе Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ наркологи диспансерӗпе пӗрле «Эпир урӑ ҫемье йӑли-йӗркишӗн» проект пуҫарнӑ. Ӑна Патӑрьел районӗнче пуҫларӗҫ. Эрех-сӑра ҫемьене аркатакан тӗп сӑлтавсенчен пӗри. Эрех ӗҫекен ҫемьере ҫитӗнекен ача та ӑс-хакӑл енчен тулли пулаймасть. Шӑпах ҫемьесене упраса хӑварас тӗллевпе хӗрарӑмсен канашӗ ҫак проекта пуҫарнӑ та. Ҫак чиртен пирӗн кам та пулин, хӑть пӗр ҫынна та пулин ҫӑлса хӑварсан, ҫемьене ҫирӗплетме, ура ҫине тӑма пулӑшсан питӗ пирӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ шутланать. Ҫемье вӑйлӑхӗ ытларах хӗрарӑмсенченех килет. Ҫавӑнпа та эпӗ пурне те ҫакӑнта пуҫтарӑннисене, ытти Патӑрьел халӑхӗсене хамӑрӑн пурнӑҫа упрама, ӑна ытларах ҫирӗплетме. питӗ сунас килет. Патӑрьел районӗ эрех-сӑра ӗҫне асӑрхаттарас тӗллевпе лайӑх ӗҫлекен муниципалитетсен шутӗнче. Апла пулин те пӗлтӗр 2500 ҫынна урамра ӳсӗр ҫӳренӗшӗн тытса чарнӑ. 75 ҫынна общество вырӑнӗнче эрех-сӑра ӗҫнӗшӗн явап тыттарнӑ. Чи хӑрушши, ӳсӗр ҫын чылай чухне хӑй мӗн тунине ӑнланмасть. Вӑл ҫывӑх ҫыннисене сусӑрлатма та, преступлени ҫулӗ ҫине тӑма та пултарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма вара пӗчӗкренех хӑнӑхтармалла. Патӑрьелӗнчи Туҫа ял тӑрӑхӗнче акӑ ачасен пушӑ вӑхӑтне йӗркеленине питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Каҫхине ӗнтӗ вӗсем вот ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ те шашкӑлла выляҫҫӗ, шахматӑлли, ну, теннис пур, настольный теннис, ҫавна сӗре юратаҫҫӗ пирӗн ачасем, чӑнах та. Вот. Мухтав калас килет ҫав вот школьный директорсене те. Ҫавӑн пек спортзалсене уҫса параҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫисем канашланӑ вӑхӑтра Патӑрьелӗнчи ача сачӗн ӗҫченӗсем наркологи диспансерӗн тухтӑрӗсемпе, кунта сипленекенсемпе калаҫрӗҫ. Чылай чухне ҫемьере килӗшӳ ҫукки, алла черкке тытма хистенине палӑртрӗҫ. Хӗрарӑмпа арҫынсем пӗрле пулсан, пӗр еннелле пӑхсан, пӗр чӗлхепе калаҫсан, килте ачасене, аслисене уважать тумашкӑн, юлташсемпе лайӑх пурӑнма хамӑрӑн хулана, хамӑрӑн республикӑна, государствӑна уважать тума вӗрентсен пирӗн пуласлӑх та пулать. Эрех ӗҫни чир чи малтанах ҫакна йышӑнмалла та сипленме пуҫламалла. Ӗҫкӗҫӗн ҫывӑх ҫыннисен вара шанса пулӑшмалла. Проект пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 5 уйӑхра порнофильмсем сарнӑ ҫичӗ факт тупса палӑртнӑ. Ҫав шутран пиллӗкӗшӗнче ачасене кӑтартнӑ. Халӗ пиллӗкмӗш-улттӑмӗш классенче вӗренекенсем шикленмесӗрех пӗр-пӗринпе ҫакнашкал киревсӗр япаласемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар. Интернет уҫлӑхӗнчи ачасен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Ӑна министрсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем ашшӗ-амӑш пухӑвӗнче тишкерчӗҫ. Раҫҫейри тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем интернет уҫлӑхне 8-10 ҫул тултарсан тухма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенчен 80 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗсӗрех унпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене питӗ ирӗклӗн тытаҫҫӗ. Аслисем вӑхӑтлӑ ачасене хӳтӗлейменнипе паянхи куна яваплӑха интернет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекенсем тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсем ҫине тиенӗ. Ҫамрӑксене интернет сиенӗнчен шкулти компьютерсем ҫине фильтр контент вырнаҫтарса хӑтарма пулать. Ачасем телефон урлӑ та интернета тухма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен ашшӗ-амӑшӗсен ансат телефонсем кӑна туянма сӗнеҫҫӗ. Ҫитес эрнере ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш вунӑкунлӑхӗнче контртерроризм операцийӗсем йӗркелекен республикӑри штаб пысӑк вӗрентӳ ирттересси пирки пӗлтерет. Вӗренӳ Ҫӗнӗ Шупашкар хулин, Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсен территорийӗсенче иртмелле. Оперативлӑ штаб лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн ҫар техникине, ишев хатӗрӗсемпе авиацие явӑҫтараҫҫӗ. Ҫар вӗренӗвне йӗркелекенсем халӑха лӑпкӑ пулма, харпӑр хӑй хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тата право йӗрки хуралӗн органӗсемпе ятарлӑ службӑсене ӗҫӗнче ан кансӗрлӗр тесе ыйтаҫҫӗ. Яш-кӗрӗме вут-ҫулӑмпа кӗрешме вӗрентес тӗллевпе республикӑра кашни ҫул ҫамрӑк пушарнӑйсен слечӗ иртет. Кӑҫал вӑл 24-мӗш хут пулчӗ. Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ кубокшӑн 14 ушкӑн кӗрешрӗ. Ӑмӑрту сакӑр тапхӑрпа иртрӗ. Унта ӑслӑлӑх пӗлӗвне кӑна тӗрӗслемерӗҫ. Ҫамрӑксен мӗн пӗлнине ӗҫре ҫирӗплетсе памалла пулчӗ. Шар курнӑ ҫынна шыраса тупса вутран кӑлармалла, хӗҫ-пӑшал сӳтсе пуҫтармалла. Ҫирӗп ыйтакан жюри пушар сӳнтерекенсен ятарлӑ тумтир пуррине, стройпа утма пӗлнине тата килте ӗҫе тунине те шута илчӗҫ. Ачасем хӗрлӗ автанран тухакан инкекрен сыхланмалли майсем пирки илемлӗ ӳкерчӗксем хатӗрленӗ. Кубока Муркаш районӗн ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Патӑрьел ачисем, виҫҫӗмӗшсем Кӳкеҫсем пулчӗҫ. Ӑмӑртури чи ҫамрӑк хутшӑнакан Вӑрнарта иккӗмӗш класра вӗренекен Анастасия Ермошкина. Шупашкарти студентсен скверӗ паян ҫамрӑксене пухрӗ. Спортпа туслӑ каччӑсемпе хӗрсем пӗрле пуҫтарӑнса Чӑваш Ен ҫутӑ малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗм тӗнчери организацийӗ ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ табак тӗтӗмӗсӗр иртмелле тесе йышӑннӑ. Ҫавна май пирӗн хулара сиенлӗ йӑлана пӑрахӑҫлама хистекен тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗренӳ учрежденийӗсенче пирус сиенӗ, сывлӑх сыхлавӗ пирки уроксем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти студентсен скверӗнче те паян халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Унта ҫамрӑксен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн пыракан «Сывлӑхлӑ наци» ятлӑ акцийӗ улттӑмӗш хут фестивале ҫаврӑнса иртет. Ӑна Чӑваш Ен фондпа тӗп хулан Мускав район администрацийӗ йӗркелеҫҫӗ. Кунта рокпа. Шампа-репа кӑмӑллакансем валли те парне хатӗрленӗ. Мы тут не только селим, но дважды кроем. Давай поспорим, слышь, давай поспорим. Юрӑҫсемсӗр пуҫне хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне кӑтартакансене те сӑнама май пур. Кунта ҫамрӑксем йышлӑ пулни питӗ паха. Сывлӑх пирки чӗре ӳпке хавшама пуҫласан кӑна аса илмелле мар. Ӑна ачаран упрамалла. Сиенлӗ йӑласене йышӑнмасӑр спортпа туслашмалла, чун туртакан кӑсӑклӑ ӗҫ тупмалла. Ҫак ӑнтӑлӑва ӗҫпе те, сӑмахпа та ҫирӗплетрӗҫ студентсен скверне пуҫтарӑннисем. Эсир сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн тата вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тетӗр пулсан паян студентсен скверне ҫитсе курма сӗнетпӗр. Фестиваль 22 сехетченех тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Паян тӗп хуламӑрти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче те халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Чӑваш Ен наци телевидени эфирне тухакан «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм ташӑ флешмобӗ ирттерчӗ. Ҫамрӑксем чӑваш юрри-кӗввипе ташларӗҫ. Эп шыратӑп савнине Ирхине те каҫхине е-е-е Кӑнтӑрла та сӗм ҫӗрле Манӑн тупас епле е-е-е Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм тухма пуҫланӑранпа вӑхӑт нумай та иртмерӗ. Анчах вӑл республикӑра пурӑнакан яш-кӗрӗме пӗр тӗве пӗтӗҫтерни куҫкӗрет. Пӗтӗм тӗнчери ачасен хӳтӗлевӗн кунӗ тӗлне Яковлев скверӗнче флешмоб иртрӗ. Унта уява пухӑннисем киремет йывӑҫҫине тӗрлӗ хӑю ҫыхрӗҫ. Кашни ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса шанать. Шкул ачисен умра экзамен, студентсен практика. Кам-тӑр канма каясшӑн. Каникула ӑҫта каясшӑн? Мӗнле ҫӗршыва? Париж теҫҫӗ, Париж. Эппин, пурте Парижа кайӑпӑр пулсассӑн ҫыхӑр ҫакӑнта хӑюсене, ҫыхӑр! Тӗрӗпе эрешленӗ пир тӑха урлӑ сикекенсем те ҫителӗклӗччӗ. Авалхи чӑваш вӑййи-ҫке. Хальхи вӑхӑтра та ачасен кӑмӑлне ҫӗклентерет. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем, Шупашкарти 33-мӗш шкула ҫӳрекенсем флешмоба пысӑк йышпа килнӗ. Константин Рязанов, Алиса Чайникова, Олеся Григорьева тата ытти юрӑҫсем яш-кӗрӗме илӗртӳллӗ юрӑсемпе, кӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Мечта эстрада юррин ушкӑнне Елена Серебрякова ташӑҫӑна ҫитекенни пулмарӗ. Чи маттуррисене ташӑ студине каймалли билетсем парнелерӗҫ. Яш чух, ҫамрӑк чух передачӑн ятарлӑ кӑларӑмне ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 9 сехет те 30 минутра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче курма пултаратӑр. Вырсарни кун Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тепӗр акци ирттерет. Ура, каникул ятлӑ вӑл. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Николаев ячӗллӗ парка кил те хӑвӑн шкул сумкине пуринчен аякка ывӑтса парне ҫӗнсе ил. Чемпионата кирек кам та хутшӑнма пултарать, миҫе ҫулта пулни те пӗлтерӗшлӗ мар. Ӑмӑрту 13 сехетре пуҫланать. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленине Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле уявлӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.